Si tignaran domenie, ai 6 di Avrîl, a Sacîl, lis celebrazions uficiâls de Fieste de Patrie dal Friûl. A son plui di 100 i comuns che, in colaborazion cun associazions e Pro Loco, a son daûr a organizâ plui o mancul 200 avigniments culturâi, moments di riflession e di condivision par vivi ad plen i valôrs de culture, de lenghe, de storie e identitât furlane. Vuê la presentazion inte sede de Regjon a Udin, presint tra chei altris Eros Cisilino, president da l'ARLeF. Scoltìnlu. E je une fieste impuartante, chest an a son 948 agns da la Fieste da la Patrie dal Friûl e Sacîl al è stât par nô une scuvierte sensazionâl, une grande identitât, une grande fuarce, eco, e vivacitât, tancj apontaments, sedi a Sacîl, sedi ator par il Friûl. Ducj i comuns furlanofons a àn almancul un event che nus fâs capî trop che la Fieste da la Patrie dal Friûl, l'identitât furlane e je sintude. E a 'nd àn encje i siet comuns dal mandament di Puart, che a son particolarmentri impuartants par nô, propit parcè che a vivin cuotidianamentri cheste identitât furlane che tal cors dai agns, insome, tal cors dal timp, e je stade stacade, no, da la Patrie dal Friûl, ma in realtât e à une grande necessitât di vê encjemò fuarts colegaments e forsit encje un ricognossiment politic.